Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi bersama saya Jurnal dan teman-teman saya di channel Skojo Predator. Oke kawan-kawan, hari ini kita akan hunting. Target hunting kita terukur dengan kondisi cuaca ekstrim, anginnya sangat deras sekali ya. Ini mungkin di situ jarak sanggungannya sekitar ada dari 70 sampai 90, ada yang 140. Oke, tidak perlu menunggu lama, langsung kita simak videonya. Oke. Bray. Tolong musik di silent ke dulu, dengar suara celepoknya. Apa Jo? Dengarkan suara ceploknya bentar lagi. Dengar kejauhan nembak ntar lagi ya. Bismillah. Double winner. Hari ini memang khusus Johan ini memang. Nah, dengar tidak kamu cepak-celepok batu nyampak tadi? Iya, cepak-cepak batu yang nyampalan. Ada tuh. Mantap, mantap, mantap. 75 meter. Gelap ya ini. Hari ini Sampai sini. Wah, buru aku man. Cepat. Kamu yang mana? Kiri. Yang kiri. Yang kiri tinggal. kiri. Aku yang kanan ya. Ya, udah siap belum? Siap. 1, 2, 3. Kena aku. Punya aku mengsil. Kena aku kak. Iya, punya aku mengsil. Siap belum? Siap. 1, 2. Punya aku mengsil. Oke guys, kita mau ngirim logistik dulu ke teman. Kita pakai drone. Itu ada kopi sama rokok. Lagi. Waduh. Lengkap Jo, kopi sama rokok. Drone sudah sampai kak? Oh. Masih kau ya rekam ya. Kak kena itu kak. Nah, pengamnya kalau masih lalu. Ini gara-gara kamera itu. Iya. Sabar. Bentar lagi celepok. 9,2. Angin kanan ya. Dari kanan ke kiri. Udah angin sana. Nyampak batu, angin topan badai membahana. Tetap nyampak Angin batu topan kak. membahana. Promosi. Promosi GTO. Apalagi kalau bukan cingkuk BR. GTO. Tentro sniper elite. Kil, 4. Ini kita masih di situ aja di. Nah, nambah lagi satu lagi. Oh, ini ya. Itu udah terbang siko lah. Masih Kak. Oh, burung kecil. Masih di situ aja. Masih. Iya, nambah siko lagi. Wow. Oi. Rekam dak, Yo? Rekam, Yo? Rekam pasti. Berapa? 97 meter.
Ah. punya wong. Ini jo apa cak laos ini kan. Dan sebelah kirinya punya. Oh iya aduh. Apa yang sebelah kiri? Kalau Berapa sebelah meter kanan, itu? 20 lah, zero lah itu. Zero ya? Laku kunci punya aku. Nah. Hitung aja. 1, 2, 3. Kena aku. Nembak. Dari kanan ke kiri tapi. Dari kanan ke kiri. Bismillah. Kena jo Ranting. Tidak kena bulunya, nyerempet. Aduh. Angin deras guys. 158 meter. Gandeng nggak? Gandeng. Sedang. Iya. Kalau tahu ntar parah ngaku nih kawan saya. Wah, kan? Anjing. Oh, memang tak ini. Parah ngaku nih kawan saya. Yang membara disiapkan oleh Dian Prisma CEO mana baju kau Vector Optics Ajigal. Iya, Aji Susto. Kopi Jepang. Kopi salmon. Ini 2,7K. Ini coba kita spill dulu. Wow, ini madein Ajinya? Dian Prisma Haji Eagle Vector Optik. Yo. Iya, Mbak. Oh nih. Orang baru dah. Lagi dulu. Nah, diem nah. Oke. Kita balik dulu guys. Cak bana ah. Cak Cak bana. badang ini. Bumbu badang. Udah. Udah. Ini lagi lah ketinggalan yang bakar. Lagi kita poles-poles. Tekukur apa ini namanya kawan? Tuku sawah. Tekukur sawah apa nih nama masakannya nih? Berupa Sawah bakar. Tekukur sawah bakar. Sodapnya. Sinematik. Wih, maksud aku tutup gigi kak, jangan nongol terus. Yang penting lah dapat, ya. Kering kayak nyengir terus. Belum kan? Guys, Cobek. selamat malam guys. Hah. Oh. Mana Kak Jo? Mantap. Tekukur panggang. Ini makan. Ini gimana? Dah. Masak apa salah itu? Masak ya. Apa namanya tuh? Kalau daging sapi tuh? Pakam yuk. Pakam. Luar biasa. Hah. Langsung ini PSD. Bos,
Dari kamu. Anak masih gadis. No. Hah? Makan? Makan. Tembak yang ini, Jok. Nih, Apa dia? challenge. Ayo manggo. Lemak, demi Allah, tidak lah. Ada. Mau tiga. Hanya. Entret dari rumah. Hah? Entret. Yang ini lebih bakar. Iya. Pasangan ini. 92. Mana kau? Tekukur bakarnya kau? Mantap nian. Mantap nian kau. Mantap nian. Lagu mbaknya. Apa dia? Bom. Mau Pak Tommy? Enak. Ayo. Mantap. Yang itu nah, yang kucing. Lagi yang kamu udah mulai ya tak? Oh itu ya? Heeh. Kenyang makan tekukur bakar kalau nih. Ini sih. Kayak kau be, tidak galak makan. Ya ujinya keracunan. Dari gua. 4,3. Sini, tembak. Yang ketiga itu kan? Ya? Oh, masih darah-darah nih. Tidak rekomendasi yang ini. Bakar lagi. Itu. Oke guys, kita akhiri hunting kita hari ini. Poinnya sudah kita bakar tadi. Mantap. Jak lah. Ini tim rombongan yang ikut hunting. Ada kita bawa 3 unit ya. Dan jangan lupa ikuti terus petualang kami di channel Skojo Predator. Saya Yurnal, besar rekan undur diri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam satu laras. Tembak lah. Masih 2 lagi.